tardi, nos oyentenan di Voz di Bonaire 94.7 i esnan na kas ku ta sigui nos via plataformanan visual ku ta Voz di Boneiru kanal 74 di Mi TV i tambe YouTube i Facebook di Voz di Bonaire. Nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individual ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I awe nos tin un otro invitado huntu ku nos den studio di Bos di Boneiru. Nos ta laga e mes introdusí su mes, un hóben Un hóben ku a sobresalí den den konkurso òf mi sa kon pa bisa esei, ma e ta ban splika nos awe tardi na plaka chikí kiko ta JCI. Korekto. Bon tardi na tur nos radio oyentenan, tur esnan ku ta sigui nos via Facebook, via YouTube. Mi nòmber ta Jenny Molina. I awe mi tei eigenlijk pa papia tokante di JCI, JCI Young United Bonaire en partikular, i kiko tur nos ta hasiendo aktualmente pa e komunidat di Boneiru. Bon bini Janie. Janie, mi a volg riba plataformanan visual ku boso a Bini Boneiru ku un par di premio, pero anto awe mi ke pa bo kuminsá splika nos oyentenan òf esnan ku ta mira nos kiko ta JCI, anto tambe si por inskribí pa bira miembro, nomber di telefon, tur eseinan. Sí. Laga nos kuminsá ku JCI. Sí. JCI ta un organisashon non-for-profit organization. E ta un organisashon internashonal ku a wòrdu fundá desde aña diesnuebe diesinku. Pues e ta eksistí hopi aña kaba. JCI eigentlik ta para pa krea lidernan hóben den komunidat. Anto Pa hasi esaki via di proyektonan pa komunidat, asina bo ta krea hóben, hóbennan ku ta ban bisa hasi un positive impact riba e komunidat. Aktualmente JCI ta pa hóbennan entre diesocho pa kuarenta aña di edat. Anto manera mi a menshoná e organisashon su focus ta pa krea Lidernan den komunidat dor di por ehèmpel proyektonan di social responsibility, tambe entrepreneurship i tambe pa por ehèmpel nètwèrk paso e ta un organisashon internashonal dus bo ta krea un nètwèrk ku mi ta bisa bo Emma via otro organisashonnan bo no por krea esaki sigur. Dus esei ta un tiki di e historia di JCI kiko JCI ta para p'e. Un tiki mas den detaye JCI di Boneiru. JCI di Boneiru eigenlijk ta kai bou di e kop di JCI Dutch Caribbean. Anto JCI Dutch Caribbean eigenlijk ta aktualmente Kòrsou, Sint Maarten i Boneiru i tambe un tempu Aruba tabata kai bou di JCI Dutch Caribbean. Tin en total diferente chapter nos ta yama nan. Na Boneiru tin JCI YUB, pero na Kòrsou tin por ehèmpel tres diferente chapter, kual ta JCI Click, JCI Ayoba i JCI Willemstad. I na Sint Maarten aktualmente tin JCI XXM Action. JCI e national JCI Dutch Caribbean bou di dje nos ta kai, kual ta JCI YUB. YUB ta para pa Young United Bonaire. Nos di Young United Bonaire aktualmente nos tin un aña ku nos a reafiliá bèk na JCI Dutch Caribbean. JCI Young United Bonaire sí a wòrdu fundá kasi dies aña pasá, pero pa motibu di problemanan ku Covid por ehèmpel el a bai drumi, pero Danki na nos presidente actual Serginho Finis, nan a acerk'é anto tiki tiki el a cuminsa cana e stapnan cu actualmente nos por bisa nos tin un aña bek riba pia anto tiki tiki pero sigur nos ta marcando stapnan pa drenta den e comunidad y pa asina trece awareness pa cu e E organisashon anto i asina atraé mas miembro paso e no ta solamente pa e komunidat pero tambe pa desaroyo propio. Anto kuantu mi por puntra kisas kuantu miembro tin awor aki? Aktualmente nos tin riba den teoria 26 miembro pero miembro aktivo e ta un tiki menos pero si nos ta trahando duro pa E fin di aña aki pero tambe otro aña nos atrahe mas hoben. Awor si tur ey si nos yega na 50 tin un tarea pa cada un? Sigur cu si, sigur cu si. Nos ta mira cu e comunidad di Boneiru mester di hobennan activo. Esey ta algo sigur cu e comunidad di Boneiru mester, nos hobennan mester lanta ariba, cuminsa move y mira eigenlijk kico ta e necesidadnan di nos comunidad y asina aporta. Pasobra manera nan ta bisa, the change starts with yourself. Bo tin ku kuminsá na bo mes. Bo ke mira kambio, bo tin ku kuminsá na bo mes. Anto mi a tende tambe di entrepreneurship. Sí, korekto. Entrepreneurship tambe ta un di e pilarnan di JCI internashonal. Anto nos ke implementá esei tambe na Boneiru. Aktualmente nos ta den kombersashon ku. Sorry, por ehempel Credits, ku ta un organisashon di mikrofiansa pa wak ki proyekto nos por traha konhuntamente ku Credits pa asina trese entrepreneurship pa lanta esaki den e komunidat, espesialmente den e hóbennan. Paso e hóbennan tin hopi potensial, mi tin ku bisa bo Emma, hopi potensial, pues ta e push nan mester, nos mester, ta e push nos mester. Un guia. Un guia, korekto. Anto nos ta. Un organisashon di hóben, anto por ehèmpel Credis tin mas eksperensia, dus nan por yuda guia nos den e proseso. Hopi bon. Sí. Awel, mi ta kuminsá yama nos hóbennan ku nan ta skuchando nos programa aki pa drenta den kontakto ku JCI Boneiru. Sí? Sí, korekto. Despues nos ta haña e number di telefon. Sí, sí, sí. Ken mester akudí n'e. Sí, awor konta nos mas di aktividatnan ku boso ta trese den den e klup aki. Manera mi a menshoná awor aki nos tin un aña ku nos a reafiliá bèk na JCI. Pa e motibu aki tiki tiki nos ta dal e stapnan pa yega na proyektonan konkreto, pero por ehèmpel último nos tabata tin un fundraising paso bo mester di fondo pa bo por hasi proyekto tambe. Nos tabata tin un fundraising di barbecue, nos a ke agradesí por ehèmpel e organisashon di Omiras ku a koperá ku nan lokashon pa asina nos por a hasi nos barbecue i tambe tur e personanan Ku a duna un man pa nos por a logra bende sufisiente pa nos por ta tin un tiki ganashi tambe. Pero por ehèmpel ta tin hende ku a koperá ku e kumindanan a bisa nos adelantá nos no ta bin tum'é. Anto ku e kumindanan aki nos a hasi donashon na e organisashon di mental health kaminda e persona nos a doner 15 kuminda si mi no ta hera kaminda E merdia ei nos por a hasi algun persona felis. Korekto, korekto. Dus esaki ta un proyekto chikitu ku nos a kuminsá kuné. E aña aki nos a bisa nos ke focus eigenlijk riba e parti di salú mental. Nos tabata tin un seshon tambe ku Renata Domacassé eigenlijk ku a bin duna informashon pa ku e parti di salú mental. Tambe nos Tabata tin kombersashon ku MAC mes, ku ZW Groep i tambe muy pronto ku gobièrnu di Boneiru pa nos zet op un proyekto pa ku e parti di mental health pa komunidat. Pero mirando ku ta fin di aña, anto tur hende tin un tiki druk, nos a opta pa stèl uit pa otro aña ori pa nos ègt aktivá pa ku e proyekto aki. Anto nos tin tambe tabatin konvenshonnan, un conventionnan pafó di Boneiru. Ma promé ku a bai aki na Boneiru tabatin convention? No. E national tabata tin den pasado si convention, pero eerlijk gezegd e aña e añanan ei ami ami mes tin net un aña awor aki ku mi ta miembro di JCI, pues e añanan anterior mi no sa pero si mi a wak potretnan i personanan ku tabata tei toentertijd ta konta nos kon tabata ta, anto si tabata tin convention ooit i tambe e personanan di nan di afó a geef aan ku semper ora nan bin Boneiru nan ta wòrdu risibí ku un kaloroso. Anto tin hopi di e hóbennan ku E tempu ei tin tin trabou clave y tambe nan ta bon personanan cu ta papia den publico. Corecto, corecto. Si. Bo ta tin di nan bo ta mira cu nan a haña un guia den. Un guia, si. Den e tempu ei Jaycees. Si, e tempu ei tabata Jaycees, awor aki era JCI. Tin personanan hopi clave den comunidad, mi tin cu bisa cu JCI a aporta, por ehempel Renata Domacampese mes como a menciona, nos tin diferente personanan hopi remarcante, abogadonan, politiconan cu tabata parti di e tempo ya tabata di JCI y nan ta menciona con JCI a yuda forma nan como lider, anto cu Un por ehempel Dudley cu a bisa cu danki na JCI el a siña hopi esaki a aporta den su trabou tambe. Dus, Dudley Mercera? Si, corecto di Rincon. Si, great. Si, si. Dus JCI por duna hopi pero semper nos ta bisa tambe abo tin cu duna pa bo por ricibi. Si bo tin cu hinca bo tempo pa bo por ricibi tur e beneficionan. JCI ta un organisashon, un plataforma ku tin trainingnan internashonal, trainingnan por ehèmpel di public speaking, di project management, di finance, marketing, komunika, di tur tipo di área, di liderazgo souiso tambe, pero abo tin ku hasi uso di e oportunidat aki tambe. Bo tin ku duna di bo tempu, pero por ta bo ta duna awor aki, pero e benefisionan ta inmensamente grandi. Grandi. Sí. Awor, cuantu be pa siman boso ta reuni? Actualmente nos ta reuni mes, nos ta yama nan GMM, esaki ta General Membership Meetings, un bia pa luna. Un bia pa luna, toevallig mañan nos tin nos siguiente GMM, e ultimo pa e aña aki tambe, anto den e GMM aki nos lo bay eligi e board, Nobo di JCI pa aña 2025. Korekto. Awor aki nos tin presidente Serginho Finis. Korekto, si. Anto abo ta vicepresidente? No, aktualmente nos tin Mari Alvarado kual ta e vicepresidente i tambe Angela kual ta nos tesorero, no sorry nos sekretaria, anto ami ta e tesorero. Anto pa ku mañan ku Dios ke depende paso JCI ta un organisashon ku tin su reglanan tambe tur kos ta demokrasia dus nos miembronan tin ku vota pa nos por ku nan ta konfia ku nos lo representa JCI YUB komo board dus mañan ku Dios ke e votashon ta tuma luga Mari Alvarado a postula su mes komo presidente ami komo visepresidente anto nos tin Shandé Vilak Como tesorero, anto nos tin awor aki Serginho Finis, e organisacion eigenlijk ta one year to lead, dus tur posicion ta pa un aña, anto e intencion ta pa bo siña, anto pa bo pasa e batuta pa un otro hende. Serginho ta keda nos incoming past president, anto e ta ei como nos consehero e ora ei, y tambe nos e ta tuma e rol di secretaria. Mi comprende. Sí. Anto pa esei trobe un aña. Pa un aña, sí. Pa un aña e e intencion ta eigenlijk pa bo haci e uso di e un aña ei pa bo siña mas tanto posibel, anto e pa e siguiente aña bo duna e otro persona un e chance pa experiencia y pa tambe siña. Sí. Ke men hopi oportunidad tin den e grupo aki pasobra por ehempel Ami ta grandi caba, pero por ehempel m'a drenta otro aña mi ta postula mi mes na modo di bisa pa un de e taaknan ey. Pa un de taaknan y bo ta siña bo ta siña hopi anto e locual cu ami ta haña bunita di JCI ta e hecho cu tur cu e ta un organisacion di hoben bo sa cu nos tur ta. práktikamente nobato den dje, dus bo ta haña oportunidat di fail tambe. Ku bo por hasi fout, bo por siña di e fout, anto dor di siña di e fout, bo por mehorá, anto den bo bida diario bo por implementá esaki tambe. Por ehèmpel, aktualmente mi ta e tesorero, anto dor di esaki mi por implementá den mi trabou diario tambe. Sí, aha. Sí. Ah, bo mes por skohe tambe. Bo mes por skohe pakiko bo ta, anto bo por bisa tambe, ok, bo sa kiko JCI ta nobo pa mi, dus e prome aña bo no tin ku bira un board member, bo ta bira un miembro, anto si bo por du mee na un proyekto. Anto e proyektonan ta definí, por ehèmpel e fundraising tabata un proyekto, anto hori nos tin un project manager, anto esei ta na kabes di e proyekto, anto bou di dje tin diferente tin e mesun ròlnan atrobe, e tesorero, e parti di finance, anto hori huntu ku e team bo ta ehekutá e proyekto e ora ei. Ta bon. Sí, anto ora ku E e reunionnan bo a bisa mi ta un bes pa luna. Sí. Anto esei mañan ta ultimo, anto mañan nos ta tende ken ta e president nobo. Korekto. Pa aña 25. Pa aña 2025. Awor mi ta kòrda ku e aña aki tabatin un convention òf ta un contest. Sí, korekto. Kon ta kon esei a bai? Sí. So Ta despues nos a tende cu Sí, sí, sí. Mi ta bay splica un tiki di con e parti ey ta hinca den otro anto ahorita mi con el a con nos a yega na e parti di premiacion. JCI tin tres Dutch Caribbean, tin tres evento nacional nos ta yama nan pa aña. Nos tin e parti januari cu ta habri e aña, nos tin e mid year meeting mei mei aña pa wak Pa misa kon a bai e prome mitar di aña, anto kon nos ta bai sigui pa e siguiente mi, anto despues na e ultimo, e evento di mas grandi, ta e National Convention. E National Convention e aña aki a tuma luga di diesshete pa diesnuebe di òktober na Kòrsou na Marriott. E organisashon di JCI Click di Kòrsou a organis'é, anto e tema tabata JCI Bold. Den e National Convention aki Tabata tin semper tur aña tin premiashon pa tur e organisashonnan. Esaki ta un manera di JCI pa mustra apresio i tambe pa motivá tur e organisashonnan pa pa siguiente aña hasi nan bèst tambe pa nan tambe por kai den e parti di premiashon. Lokual ku e premiashonnan mi ta djis bai menshoná nan pa e komunidat tende kiko JCI Boneiru a gana tambe pa pa nan mira ku nan por ta orguyoso di e organisashon aunke nos ta nobo aunke nos ta chikitu nos a hasi nos best e aña ku a pasa aki. Pa e prome nos presidente Serginho Finis a gana e presidente lokal mas sobresaliente esaki awor el a wòrdu postulá i el a gana tambe den tur e otro presidentenan. Si e ta wòrdu postulá e ta wòrdu postulá. Anto el a gana e premiashon aki. Manera nos ta mirando esnan ku ta tin video por mira e tres premionan. E tres premionan, korekto. Si, e organisashon nobo mas sobresaliente tabata nos JCI YUB di Boneiru. I nos tin nos Shandé Vilak. Shandé Vilak ta un miembro nobo. El a drenta, anto el a el a postula su mes eigenlijk pa e secretaria nacional. Dus nacional ta pues Dutch Caribbean. Nos tin cu imagina e ta un puesto basta dificil, anto pa el a sali e hori boss di board di Dutch Caribbean. Dus nan a premie cu esaki. Anto tambe nos tin Luigino Moca, Luis Moca, nos artista local. El a wordo postula tur aña tin e CYE competition, esaki ta Creative Young Entrepreneurs. Esaki bo no mester ta miembro di JCI pa participa, esaki diferente personanan di zowel Boneiru, Kòrsou, Aruba, Aruba, Sint Maarten por wordo postula pa e premiacion aki y Serginho Finis a sali e Creative Young Person pa e parti di e competencia di cultura. Cultura. Si. Cultura esun Luis Moca. Luis Moca, si, Luis Moca. Pa, sorry, no e Creative Young Entrepreneur, pero e parti di categoria di cultura den e programa di Ten Young Outstanding Awards. Akinan nan bosnan por wak tambe cu su premio den man cu e bandera di JCI Dutch Caribbean. Y tambe nos ta tin Bertie Komproe cu a participa na CYU, CYI. Bertie Komproe e na e National Convention a bira un miembro tambe, pues el a participa nobato nobato. Anto si e te awor aki bani mi e lo a bisa cu el a e tabata un tiki pisa pero el a siña masha hopi mes dor di a participa na esaki. Pa sigui e ultimo premio tabata Ami ku a gana e kompetensia di speaking competition. E speaking competition tabata tin tres nivel, eigenlijk youth, paso JCI ta mira tambe ku bo tin ku prepara e hobennan prome ku nan hasi diesocho aña pa nan yega na e punto pa nan pa nan bira miembro ora nan nan ta un tiki prepara kaba. Tabata tin youth, beginner level i advanced level. Ami a participá den e advanced level y mi a sali e ganador di e competencia aki. E hecho cu mi a gana ta nifica cu mi lo bay representa JCI Dutch Caribbean en completo na e competencia na Honduras, Roatán otro aña cu Dios su poder. Bo sa caba e luna? Sí, mei. E ta tuma lugar na mei, sí. Tur e convention aki tur ta kai den e parti di Americas, dus bo ta haña per paisnan manera e Latino America, dus Colombia, Honduras tambe, dus tur e parti ei, tur e parti di Caribe tambe ta kai bou di esaki. Si. Oké. Anto e ora ei bo tin ku prepará bon. Sí, sigur ku sí. Ta kos ku e pasobra bo ta bisa speaking. Sí, speaking. Anto bo ta tin algu prepar, kon kon bo mester a prepará? Prepará pa ku esaki? Kisas. Anto, sí. Sí, pa ku e speaking competition eigenlijk nos a haña e tema un un siman, un siman promé ku e kompetensia. Nos ta tin ku prepará nos diskurso e ora ei. E diskurso mester a tuma lugá entre sinku pa shete minüt. Anto nos tur a haña e mesun tema ku nos a nos mester a prepará. Anto pa ku e diskurso tabata tin huradonan presente, anto e huradonan a husga pa nan ora ken tabata e su mas sobresaliente pa ku e diskurso. Mi mi tin ku bisa e preparashon eigenlijk no tabata masha largu pa ami, mi no ta un persona ku ta gusta public speaking. Mi a partisipá pa sali for di mi zona konfortabel, mi di e aña aki mi ta bai hasi algu ku no ta algu ku tipikamente Janie lo hasi i Mi a participá y teina mi ta un tiki di shock pero mi a sali e ganador y pa e motibo ey tambe mi ta mi tin cu prepara pasobra mi ke representa Dutch Caribbean, Boneiru y Dutch Caribbean lo mas mihon posibel pues actualmente mi ta den combersacion cu Varios persona cu ta a indica cu nan ta willing pa train mi. Mi tin por ehempel un señora di Corsou, Codalis, cu a bisa e por train mi virtual. E ta miembro di Toastmaster na Corsou. Toastmaster na Boneiru tambe mi a acerca pa mi por train dilanti, papia dilanti publico pasobra echt mi tin cu bisa no ta algo cu mi gusta haci, pero Sí ta algo importante eigenlijk pa bo por haci, dus por por e pa e motibo ey mi a acerca Toastmaster tambe y mi a acerca Jefferson Rosalia di Eagle Eye Media, anto Jefferson a geef aan cu e ta willing di sponsor mi e trainingnan pa pa mi bay mas miyon posibel pa representa Dutch Caribbean y Bonaire en particular. Anto nan ta huzga Kiko asina? Kon bo ta trese e speech dilanti? Sí, e reglanan ta similar bo por bisa ku Toastmaster. Nan ta kon bo ta trese e mensahe dilanti, e intenshon no ta pa bo bai para lesa, pero sí present'é, anto kon bo ta gara e atenshon di e públiko. Ki mensahe bo ta trese tambe, ki impakto e mensahe tin pa e komunidat? Kisas e loke ku bo a. trese dilanti, pasobra ta tin mesun tema no. Nos tur tabata tin mesun tema korekto, pero kada. Mas interesante. Ya, helaas mi no por a wak e presentashonnan di e otro partisipantenan, pasobra e intenshon ta pa kada ken no kijk af for di otro un soort van, pero manera mi a komprondé e mensahe ku mi a trese dilanti tabata tin un impakto. Sigur mi tin kosnan ku mi tin ku bai mehorá, esei mi ta mi ta na altura di dje, pero mi ta mi tin algun luna pa prepará lo lo mas mehor posibel pa ku esaki. Anto danki na e plataforma di JCI ku aktualmente por ehèmpel mi ta sinta aki nan, pasobra si no si ta otro dia mi lo si ta un par di luna pasá mi lo a bisa no mi por. Pasobra awe Casualmente ta riba man. Riba man, corecto. Anto mi kier a disculpa pa mi coleganan di e board tambe di e aña aki, cu lamentablemente pa motibo cu e tabata riba man, nan ta tin otro afspraak cu nan no por a logra yega, pero si nan t'ey in spirit, anto cu. Mi ta contento cu bo a bini, pasobra nos tin bia nos ke pa e programa ta continuamente live, pero tin bia gewoon tin tin artistanan ta bisa nan por bini mas, anto toch mi ke yena e bashento, mi ta wak, ah net pa caba gana nos así de cos ta bay. Pero pa den futuro si e board ta a indica cu nan lo ta wele, nan lo tey, nan tey sigur pa pa nos trece concientisacion na e comunidad di Boneiru, muy en particular nos hobennan. Sí, sigur, sigur. Ora cu ta asina leu, e invitacion ta bini. Anto mi ta contento, ma mi ta bolbe bisa cu bo a acepta esey, anto pa nos por tende di e organisacion y lanta e interes den e hobennan. Mi ta cuminsa desea bo awor aki hopi exito pa cu bo speech. Anto tur e hendenan ku sigur sigur ka duna nan aporte, kada un ta bai duna nan aporte ku pa animá bo pa trese un bunita speech. Awor aki nos ta ban un ratu pa nos patrosinadornan, ken ta El Capara, Nostrea, Y Mama Mel Restaurant, Xerox Electronics cu ta haci e programa aki posibel. Y nos ta combersando awor aki hunto cu Janie Molina kende a caba sobresali den su speech contest cu GCI, GC, JCI Boneiru. Ok, danki. Xerox o Bersi Electronics. Nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D. I nan tin un printer C dos 35 pa ofisina di kas. Anto e posibilidatnan pa saka kopia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopi òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf Banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kok José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadomingo. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. El Capara El Capara tal Elvis y Elvis ta El Capara. Bo ke pa bo kas keda luluis luluis ku bo stul y tapijt? Empresarionan ku tin nan stul di kantor y dje outonan? Bo matras, bo ko drumi mas dushi ainda? Yama Elvis por yei, e ta bini te na bo kas òf kantor. I no p'esei so, por yama Elvis libremente p'e drecha windshield di bo outo tambe. Tur esakinan Elvis ta hasi pa bo i e no ta e number di telefon. E ta 795 20 28. El Capara ta Elvis i Elvis ta El Capara. Nos ta kombersando ku Jamie Molina. Jamie Molina ta haña yen yamada di animashon aki den studio di Voz di Boneiru i manera nos a bisa ku e ta un miembro di JCI i tambe a gana un kontest aya na Kòrsou ku E tin ku bai representá Boneiru i tambe Dutch Caribbean na Honduras luna di mei. Ke men e tin un par di luna pa e por mehorá den loke ku e lo no ta dje bon, pero mi tin sigur e nòmbernan ku la menshoná ku ta bai dun'é un push, un guia, e sigur sigur Boneiru lo ta bon representá. Aya na Honduras. Sí, sigur cu sí. Sigur mi lo, mi lo bay haci mi uiterste best pa mi representa JCI, pero tambe nos, nos islanan di Dutch Caribbean lo mas mehor posibel. Anto mi tin cu enfatisa si cu sin e personanan, por ehempel, nos National Vice President saliente helaas awor aki, Neidra, cu a Push mi ku riba un djadumingu el a duna mi les pa bisa mi oke Jenny tene kuenta ku esakinan por ehèmpel òf e personanan ku ta bai yuda mi aktualmente i den futuro tambe ku tur e tipsnan tur e tòpsnan pa pa asina tiki tiki mi por mehorá mi public speaking skillsnan. Dus si tin personanan ku ta bisa oke e persona aki laga mi dun'é tip. Tur tur tip ta welkom pa ku esaki. Si si. Awor Jamie, mi ta kòrda nan a invitá mi un biaha na un reunion di Toastmaster. Anto ta e ta wòrdu e ta wòrdu dirigí na ingles te ainda òf awoki na papiamentu? Toastmaster mi no sa mashá di dje paso novèmber aki eigenlijk tin e promé reunion ku mi por bai tuma parti di dje. Pero si mi tin ku bisa JCI e Reunionnan eigenlijk JCI dor ku e ta un organisashon internashonal e focus eigenlijk ta na ingles pa asina ora bo bai afó por ehèmpel bo por komuniká ku tur e diferente personanan ku bo ta sera konosí kuné por ehèmpel e meetingsnan ta wòrdu tené na ingles pero nos sa ku na Boneiru aktualmente no ta tur hende ta dominá e idioma na e mesun na un nivel. Hopi haltu, ban bisa. Dus nos ta tene kuenta ku esei, anto nos ta purba adaptá e nos meetingsnan tambe pa kombiné un tiki papiamentu, un tiki ingles, pa asina huntu nos krese, anto por yega na e nivel, por ehèmpel, internashonal, ku ora bo bai afó, bo no ta bo no ta struggle ku e idioma, ku e idioma ta ta tene bo atras. Pero si nos no ke tene tin no tin e. E bariera ku ingles ta bisa, ingles ta pone ku hende ta bisa bo sa ami no por ingles p'e motibu ei mi no ta join JCI. Mi ta mi ta yama tur hoben ku bo ta sinti ku e idioma ta un problema pa bo. bini, nos ta tene kuenta ku esei tambe, anto nos ta wak tambe, ok, kon nos por yuda bo pa si bo mehorá bo ingles ku ora bo bai afó, por ehèmpel, kual mi tin ku bisa no ta un obligashon, e bai afó Ta ta un extra anto asina bo ta siña conoce otro hende tambe, siña cosnan hopi diferente, culturanan diferente con anto ora ami semper ta bisa ora mi bay afo mi ta bay cu open mind anto bo ta bo ta siña asina tanto cos cu ora bo bin bek bo por bisa ey na tal y tal caminda mi a mira asina dicon na Boneiru nos no por haci asina. Si, dus no laga cu e ingles ta un barriere pa un barera pa bo pa bo por join JCI. Nos ta tene cuenta cu esaki anto nos ta purba pa haci e meetingsnan e parti importantenan vooral zowel na ingles y na papiamento nos ta combine pa asina e parti ingles tambe ta parti di nos meetingsnan. Si. Tambe mi tin cu bisa hopi hende ta kere cu JCI bo ta binticuater shete bezig. Esey no ta e caso. Manera mi a indica na comienso, ta locual cu bo hinca den bo ta saca afo. Dus nos ta tene na cuenta wak nos tur tin nos bida priva. Nos tur tin trabou cu ta cu ta rekeri hopi di nos. Anto nos sa cu por ehempel tin hende tin yu na e edad di na entre diesocho cu cuarenta nos ta young professionals. Nos sa cu tur hende tin nan bida personal, pero Nos ta tene cuenta cu esaki cu, ok, na comienso nos ta wak cuanto tempo abo tin disponibel, anto weri con nos ta bay hinca den e oranan cu bo tin disponibel pa bo por aporta na comunidad, pa bo por aporta na JCI, pero tambe na bo desaroyo, paso na final ta pa bo propio desaroyo tambe bo ta haciele. Anto na e aña binidero nos nos ke bay haci esaki tambe mas frecuente cu nos miembronan actual pero miembronan nobo tambe pa sa oke ki cuando ora bo tin disponibel anto weri pa bo ta tenminste na e meetingsnan cual ta tuma lugar un bia pa luna anto cuanto ora mas aparte di esey bo ta pa haci un proyecto por ehempel pa e comunidad of pa haña training pa bo por desaroya bo mes. Anto e meeting por ehempel di mañana ta cuanto ora e ta? E ta tuma dos ora, dus di shete or shete or djanochi pa nuebe or djanochi e meetingsnan ta planea y tambe nos ke traha un schema delanta pa e hendenan hink'é den nan agenda pa nan sa adelanta ok e fechanan aki mi tin ku tene te ku awor nos tin riba e djarasonnan e di dos djarason di luna. Ta kos ku mi por wak si tin oyente ku ke yama puntra Janie algu. Si, sigur ku si. Si tin oyente nan ta wèlkòm pa yama. 717 8273 por yama puntra loke ku ke puntra tokante di e organisashon aki. Sigur ku si. Anto lanta e interes den hobennan. Sigur ku si. Anto si bo sa por ehèmpel si abo no ta Den e edat di diesocho pa kuarenta aña, sigur mi sa por ta bo yu, bo nietu, subrina, subrino ku bo ta bisa kisas esaki ta algu p'e. Invit'ele. Awor aki tur hende tin nan social media, bo ta haña nos riba Instagram, JCIYUB, dus e ta JCI Y. UB. Anto riba Facebook tambe nos ta activo, manda nos un message, nos ta tuma contacto cu bo libremente. Anto mi mi ta willing pa duna mi number tambe si si mester, si mester tuma contacto pa cu JCI. Ki number e ora ei? 770 1607. Pero solamente pa JCI si, nada otro. Pa JCI. Pa JCI si. I nos a menshoná nòmber di nos artista lokal Luis Moca, ku tambe a haña un galardon. Lo ta bon pa nos toka un piesa di dje durante di nos kombersashon, anto despues nos ta sigui. Bon kere den mi man el a name, el a bisa mi no bai sin chikoti, tin yen bestia pisa para nan. Piskadó, piskadó, yo laga la manda bon awe. Piskadó, yo laga la manda bon awe. Tres kili korkoti meta pon tortigita i e napita bashi. Piskadó, yo laga la mata bon awe. Mainta ta mi ta landa solo mi por bai su bo awe. Piskadó, yo laga la mata bon. I esei tabata Luis Moca. Luis Moca a bria ku su viktoria den e kategoria Logro Kultural den e programa di Ten Outstanding Young Persons i p'esei nos a toka algu di Luis Moca tambe. Anto nos a mira un video di e selebrashon ku su bandera di JCI den lomba, riba su lomba, ta ta kontento den e selebrashon aki. Anto ki bo konta mi kiko ta mas ta tin e dia anochi? Sí, dia un di novèmber último nos di JCI YUB, dus JCI Boneiru, a organisá un anochi di selebrashon kaminda Nos a yama danki na tur e miembronan ku a keda lucha ku nos te na final di aña, pasobra mi tin ku bisa e tabata un aña pisá, pero nos ta ei fuerte, mas fuerte ku promé eigenlijk. Nos kier a yama nan danki dor di tabata tin un selebrashon chikitu. Nos a hasi esaki na Parke Isidel, na e restaurant nobo ku a habri, Criollo Fusion parti ariba. Pues e video ku a kaba di pasa awor ei tabata einana eigenlijk ku nos a selebrá tur e logronan ku JCIYUB a logra den e aña ku a pasa i tambe pa yama danki na zowel e miembronan pero tambe e hendenan ku a aportá na nos por ehèmpel un Dudley manera mi a menshoná ku tabata miembro pero Daly tambe ku a ounke nan no nan a pasa e edat di di cuarenta aña tog Jessica nan tin Jessica asina tanto na corazon cu na tur evento nan ta ey pa yuda na fundraising nan ta ey pa yuda nan ta ey pa duna conseho tambe y tambe por ehempel Milagros di parti tambe ta di JCI Ayoba eigenlijk JCI Corsou pero si e ta Mi mentor y tambe Mari Alvarado su mentor pa e proceso di JCI y e ta yudando nos tambe pa prepara pa otro aña cu cu Dios ke. Dus nos tin nos personanan cu t'ey cu t'ey pa pa yuda pero si mi ke mi kier. pidi tur e negoshantenan, por ehèmpel, e personanan ku oy tabata den JCI, nos mester di bosnan sosten, bosnan sa ki ki gran importansia JCI tabata tin, ki gran impakto JCI tin, tabata tin den bo bida i nos hóbennan mester di boso. Pues, si nos no a tuma kontakto ku bo ainda, tuma esaki komo un yamada ku, por ehèmpel, bo por bin duna un training òf un speech òf pa asina yuda aportá na e komunidat di Boneiru. Tambe mi kier a pidi e negoshinan ku tin un tiki extra budget pa otro aña. Nos ta buskando fondonan, por ehèmpel pa organisá diferente proyekto pa ku e komunidat. Pues Nos ta mandando karta si pa diferente organisashon, pero si un hende a wak e programa anto nan ta bisa no, nos ta mira ku e hóbennan gi mester di yudansa, tuma kontakto ku nos libremente pa pa asina bosnan tambe por aportá na e komunidat di Boneiru via di JCI. E selebrashon tabata un selebrashon no muchu grandi, pero Hopi, hopi, un impacto hopi grandi tabata tin riba cada persona. Nos a premia e personanan cu a aporta tambe, yama nan danki cu un regalito chikito pa mustra nan cu echt nos ta aprecia cu nan ta yudando nos, cual no ta un mester pasobra nos tur eigenlijk ta boluntario den e organisacion di JCI. Pero nos ta mira e importancia di e organisacion pa e comunidad. Anto, aunke bo no ta wordo paga p'e, locual cu bo ta siña ta bal hopi mas tanto cu sen. Pues esey ta e importancia eigenlijk di e organisacion. Mi kier a duna un resumen chikitu eigenlijk di di JCI. Manera mi a menshoná JCI Boneiru ta kai bou di e organisashon nashonal kual ta JCI Dutch Caribbean i Dutch Caribbean ta kai bou di e organisashon internashonal. Anto JCI ta organisá pa ta eksistí pa Hopi aña kaba i e ta un organisashon ku bo por siña hopi, e ta un organisashon ku bo por krese bo nètwèrk, bo bo por krese den diferente área, muy espeshalmente lider. Anto mi tin ku enfatisá ku un lider no ta per se bo tin ku bai por ehèmpel den polítika, bo por ta un lider pa bo mes, bo por ta un lider den bo team, bo por ta un lider na kas. Dus no ta paso bo no tin ambishon pa por ehèmpel bai den polítika, bo no ta un lider paso den tur área bo mester ta un lider eigenlijk. Dus mi kier enkurashá tur tur hóben entre e edat di diesocho pa kuarenta aña tuma kontakto ku nos, bin un di nos meeting, meetingsnan, follow nos riba Instagram, follow nos riba Facebook, nos ta purba post mas tantu posibel, anto ku bo tin e kurason pa e komunidat di Boneiru, esaki ta un organisashon ku ta duna bo e toolsnan pa bo por aportá. E informashonnan di e loke nos a trese dilante di e premiashon. Sí. Nan ta ai riba. Nan ta riba Facebook, sí. Nan ta riba nos Facebook, nan ta riba nos Instagram. Tambe mi tin ku menshoná ku nos tin un fundraising den december, den december, sí, nos lastu fundraising pa e aña aki. Nos ta bai organisá un Christmas barbecue pa esnan ku a kumpra e barbecue anterior. Emma mes tabata unu. Dus Emma por bisa kisas kon e barbecue a pa pa motivá e hendenan pa pa aportá ku e. Kon a bai Emma? Masha dushi mes. Mi a kome no. Tur kos pasobra mi gusta kome. Pues. Algo, algo otro bo ta kome mas ku smak. Shona kumpra un karchi pa nos koperá ku JCI di Boneiru pa nan por despues nan mes ta bolbe yuda nos kada un pa bira un lider. Korekto. Mi ta bisa nos, mi ke men, nos hóbennan, entre diesocho pa kuarenta, i no keda sin join nan, pasobra mi konosé hopi, hopi personanan ku tabata den Jaycees anterior, tabata hendenan klave, hopi doñonan di di empresanan, sekretarianan. Asina mi por sigui menciona. Directornan, Director politiconan, mes, di si, di si, di si. tur rango. Tin personanan den comunidad cu tabata forma parti di JCI. Dus e manera mi a menciona e barbecue ta tuma lugar dia dieskuater di december. E locacion atrobe lo ta Omiras. E E barbecue ta cu un toke special mirando cu nos ta den luna di december e ta un Christmas barbecue dus tin e dushi ham di Pascu, un pida ayaca chikitu den banda anto sowiso e ta un barbecue dus tin e pork chop di grill e galiña di grill juicy juicy cu su aros cu su salada e pakete completo. Ami lo cumpra dos. Bo por haña karchi serka tur nos miembronan di JCI. Bo por app tambe, sorry, bo por manda message riba Facebook, riba Instagram pa pa asina bisa ku bo ta interesá den karchi, anto nos ta sòru pa bo haña. Anto si tin kompanianan tambe ku ta bisa e e na mi treat mi trahadónan. Tin delivery? Tin delivery, well, well, sí, manera Emma sa nos a deliver pa Rincon den e barbecue anteriormente, pues e aña e bia aki atrobe nos ta bay deliver te na Rincon pa e personanan cu no por yega playa pa nan barbecue. Nos ta pidi pa bo aporte pasobra esaki ta sigur pa un bon causa. Tur e fondonan ta wòrdu usa, sí, tur e fondonan ta wòrdu usa atrobe pa pa hinka bèk den nos komunidat. Kosnan karitativo tambe. Tin ora boso ta entregá un, laga nos bisa un un fruitmand na na un suidadano. Sí, korekto. Òf un regalito na nos sprekersnan tambe. Tur esakinan ta sèn. Plus boso ta bai na institutonan. Sí. Entrega nan un regalo. Sí, nos tin diferente proyectonan cu nos tin den pipeline pa otro aña. Mi no ke menciona nan ainda, nos ke nos ke laga nan un surprise tambe pa e comunidad, anto ora nos presta pa nan no bisa e e muchanan a bin papia yin cos na radio pero nan a haci nada. No, esey no ta e intencion, nos mesun cos cu e parti di e JCI National Convention. Ora nos a bin bek ku nos a logra, anto hori nos ta bisa komunidat di Boneiru, oke, wak kiko nos a logra pa e komunidat, anto e plan ta pa sigui krese e JCI i tambe pa tenele na bida. Anto pa esei nos mester di miembro. Nos mester di miembro pa ehekutá e proyektonan pa pa e komunidat. Un yamada trobe pa nos hóbennan entre diesocho pa kuarenta E pa nan por inscribí, wak riba Facebook of Instagram, JCI Bonaire. Sí, JCI YUB. YUB. Dus, Y-U-B. JCI YUB. Anto, manera mi a menciona, nos tin diferente personanan den como miembro, dus si bo no por haña nos, si bo no tin Instagram, si bo no tin, bo por acerca nos libremente, nos ta, nos, nos, si, Boneiru ta un comunidad toch bastante chikito, dus manera mi a menciona Serginho Finis, Mari Alvarado, Shandey Vilak, tur ta personanan conoci den comunidad, bosnan por tuma contacto cu nan libremente, mi sa sigur cu nan ta willing di conta bo di JCI, anto encurasha bo tambe pa join. So e ta un club cu Bo ta mira ku bo ta bira mas, kon nos ta bisa, haña mas eksperensia. Sí, sigur ku sí. Sigur ku sí. Manera mi a menshoná, ami ta un persona eigentlik masha tímido mes. Anto danki na JCI awor aki mi ta sinti mi mas sigur di mi mes ku ku awor aki mi mi no ta mi no ta Sinta patras pero mi ta duna mi opinion, esei tambe ta parti di liderazgo, anto danki na JCI bo ta haña e plataforma pa train ku ora bo bai por ehèmpel trabou òf ora bo bai un evento ku bo por bo por hasi esaki den hinka esaki den práktika. Sí. Sigur, Sí. sigur. Dus un bia mas mi kier a invitá tur hóben entre diesocho pa kuarenta aña tuma kontakto ku nos libremente. Nos ta ei pa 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 bo siña pa bo mes, dus pa bo personal development, bo desaroyo personal, bo desaroyo profeshonal i tambe pa bo aportá na komunidat. I por último mi ke pidi e komunidat di Boneiru pa karga nos komo JCI i tambe na e negoshantenan. Nos tur sa ku sèn ta algu. Tur hende no gusta papia di dje, pero bo mester di dje pa drai. Pues si bo tin un extra fondo, nos nos t'ei, anto nos ta traha huntu na kisas no sèn, pero bo ta bisa mi no tin e sèn, pero si por ehèmpel un supermarket mi tin e suppliesnan pa bosan barbecue, mi tin e galiña, mi tin e pork chop, mi tin e ham, ku mi por aportá na bosan barbecue pa asina baha e gastunan. Pues esaki ta un yamada na e henter e komunidat di Boneiru Tuma kontakto ku nos, nos ta ei pa sirbi. Danki pa e bunita informashonnan ku nos a risibí. Mi ta spera ku promé ku mei nos tin vários basta otro miembronan pasobra esaki ta e prinsipio. Sí, esaki ta e prinsipio. Ainda nos tin un kamino largu pa kana i mi kier a agradesé Emma tambe pa e invitacion. Esaki si sigur ta for di mi zona comfortabel. E tabata riba man pero el a bay si. El a bay. Sigur sigur. Danki pa a bini cerca nos y otro bia nos ta bin cu mas di e board. Di e board, corecto. Nos pa completa e informacionnan. Si, sigur cu si. Anto exito na Masha danki na Emma. Anto exito na henter e organisashon pa nos Boneiru den futuro tin bon lidernan. Danki Emma. Un felis anochi, un felis anochi na e radio oyentenan, e followersnan riba Facebook, YouTube y tur plataforma. Te otro siman cu Dios ke.